hashize iminsi igera kuri 7 yonyine cyangwa se icyumweru His Excellency w'igihugu cya Kenya William Ruto avuye mu ruzinduko rwa Washington DC mu gihugu cya Amerika. Uruzinduko yagiriye mu gihugu cyo muri Amerika, hakaba yaragiye guhura n'umukuru w'igihugu cya Amerika Perezida Joe Biden mu biganiro bigomba kuzamura umubano hagati y'igihugu cya Kenya ndetse na Amerika. Mu byavuye muri bino biganiro harimo kuganira ku buryo ubucuti bwa bino bihugu bwose bwazamuka. Si ibyo gusa, mu biganiro havuyemo yuko igihugu cya Amerika cyemereye indege 16 zose z'intambara igihugu cya Kenya kigomba kwifashisha mu kurwanya imitwe myinshi y'iterabwoba iherereye mu gihugu cya Kenya. Gusa si izo ndege zonyine, ahubwo Amerika yemereye igihugu cya Kenya imodoka z'intambara zigera ku 150 zose igihugu cya Kenya kigomba kuzifashisha mu ntambara gihanganyemo n'imitwe y'iterabwoba yose iherereye mu gihugu cya Kenya. Kora subscribe kuri Horizon TV urebe ibiganiro byose bicaho ndetse n'amakuru agezweho.